para tamu undangan yang kami muliakan, insya Allah pada malam kini kita akan menyaksikan kesenian Minang, yaitu nada dan dakwah, sehingga dinamakan dengan salawai dulang. Pertama sekali kita minta dahulu yaitu kepada Cimpago Sakti, yaitu dari Pitalah Padang Panjang. Kepada orang pandai kita persilahkan dengan segala hormat.
Assalamualaikum nakaralan sidang. Mulai wa kami nan baru datang di tempat di lokasi lapan diurang Sudah puluhan kamu mati hilang sudah terantang. ini sumama nan pandai batenggang manana rubiya saratu jojanang atau manatil Pinang tambang lagi tembakau joko. ko adai pananti la sadang elo dudu ala barapi magala basanto Sekolah kami laki-laki haro berasuh kemandangan minanelo. di sekolah kami makonya sansai ka mengaji adat de kami tak pandai Lalamu adalah pakai sabalun nagari atau balai-balai. tapegang di menteri panggulu de pegawai di sekolah kami kakamuri rumi ka mengaji sara de mo tauhid Istiqo lalamu sarana paci sabalun nagari atau barmas haji tapegang di imam bilal dikati. Sebuah lagi pasan pengarang Jawa bajalan labanya dipandang Ilmu kau panjang kasih diri telah ketara. Anda menangakan curito sawai ulang antaronya kawinan dua pasang Paku sakin di topan singgala kala samo datang. salawai kami diumpamukan orang umpamu balai kota padang panjang balai nurami pagi batang pagi barai bending Cerita loyang malang kuado kawan menompang dia kapai atau kapulang na dirancana bagusnya yang udung naga pola digunakan. tadi di kami untuangnya malang bendi buru aku do bata pinggang lari maling kui di banyak jebalang bayi itu lata sompang jangan
iyo dari kunjungan Angkito nilai dapri dalam ninyo kami kamangan banget jua Purito iyo lagi mukora Asamo kote tapi ngai sabalum dari kambang jua Purito iyo kami sabui ako si tingajo dilai kami kabarmon gasapat kahajo kodung iyo kakinong konada asamo landika kado aleran kaya iyo ay sarato iyo di panguludan harajo utakalim dane ulana urasai iyo di lagi calo iyo di kakado marapulai satu iyo samo tukang jual Purito iyo dilai kurang dibadinan arif lagi bijak asano iyo dilai iyo rayakan lama Hanifo dilai tahun dengan diranti yang taman cucu pematu iyo dilayakan nama Hanifo utapado topan singgalan yo kurang bariba tanamo alhamdulillah salam dari kami neban aduh dilai salam ganti dilai basi jobasu Ya Allah la ilaha illallah ya mulai
ilahi. Oh jawablah iyo olehmu, sekaranglah iyo yakini. Sudah mangaku Dilai turun ke bumi, ondeka dalam alam. Oh diberikan Tuhan bauta babana ada pikiran. Walau dan sungai binatang dan ikan, itu gunanya oleh jadikan Allah dapat bisa kali. Oh karena itu dia terparentah oleh Tuhan Turabi. Orelai wama khalaqatul jinna, orelai itu nalah bumi. Oh hatilayo ayat indahlah insan dijadikan itu jihil malaikat sekalian itu, melainkan gunung menyembah aku. Indahnya semua oh menyembah aku. Dalam di bumi nyawaku, oh atau lari balin lebih lagi nyawaku. Bantulah firman dari Rabbul Alamin, pikir olehmu sekarang muslimin. Indah kadape ditampenan lain, nyatakan tindakan mungkin kebanyakan kita di zaman sekarang. Di tahun kamu kok di bulan akan datang. Jangan kayo oleh di dunia ini, bahannya dari batera, bintang dari bakoti, bakabau baiti anan dan bakambia bajawi, baoto bahonda, masih dupi atau bakidio. Doa pengajian sekian diberi, iyo sebagai pembukaan, iyo sebagai rasi pangkalan, si pokok iyo kan jadi dua. Sebagai iyo tamu waktunya, iyo lari kalananyo kita. Dilayo dari nan padang panjang, baliau nan nagarinyo tibo. Iyo lay alila de kanduri, iyo lay alila yanadaro.
lagi padang yo banda itu nang lokasinya. Deleo dininan bagi tulah di manobana kaeronyo. Yo nang lagasanan lagi dalam lagi nyodado. Deleo maklum salah wadah kini ba macam-macam iyo iramanyo. Malakinan lamu adoy yang menentu. Ado penyanyinya jantan-jantan, ado penyanyinya tino-tino. Ado penyanyinya orang Jawa, ado penyanyinya orang Bulando. Dileo malulah nanyo kito, iyo terbagilah denyo tigo. Adolah iyolah na batuo, ado pulo kito lan bamudo. Mukilay kalau yo anak-anak, iyo lay ado lenyo duo. Yonan tutu tantu gaji yonan lataraso. Tapi yo kalau kandak nana mudo, diam kay irama na sero-sero. Kanan iyo si unyil garing di adulang yun kapalo. Iyo na kamila na nyo barida sa patay yo lanan dodo. Banang latun sana yone lele buwene sanintaro. Malulangan nyo kito, lay kalau lay dikiro. Malam yo nan hiburan, iyo kan jadilanan nyo juro. Acara lay nyo ale, marapulay joan nadaro. Sampai di malam kini malam kita baik berpulo. Kadinan anda sudah ia batagala degalanyo. Mari kita doakan malayo pulai kita, itu baru matanggo atur jualah handanyo. Sailia disamu dia cara kuat dayong kan jadi dalam nala beliau matinggiau malay detanggonyo baan malenyo sole iyo lay iswala de harinyo. rasa kilendenyo murah culay baliau lay andanyo. Ako lay nan usaho lancar julay yo andanyo. Babadan lay nyo sihay pamurah pulo razakinyo. Sampai pulo baik tulay nyo mana doa dari kami tukang curito. Semoga lebar beliau ia sehat oleh andanya. Dia jalanan irama mamang yo bunyinya lana ibo-ibo. Irama orang Jambi atau irama Lamuaro Tebo. Irama Sungai Berlian, aduhai kan jadi lenyojo. Walau mai ibu sa indolenyo namua iyo badai si ay mato namun naleta kana nanjoki sakit sanalamo. Itulah nano kisah dia ke dari curito nyato. Seorang lenyo istri ditinggal mati suaminya. Suami Allah wafat labali pe tangan
sajo anak nomor dua kilo mantan HP Oppo anak nomor 3 kilo minta yo oto puso anak nomor sampai minta kuliah yo kakairo anak nan paling bongsu kilo minta apa baru jo anakku ditinggal ayahnya malah ditinggal bapak hidup di tengah dusun rumah balangku indah berminyak hidup di tengah dusun rumah balangku indah berminyak pagi turun ke sawah siang turun ke ladang malam mata merewang Jumat turun ke lagi masuk susah malam mata merewang Jumat turun ke lagi masuk susah anak baru mengingat kemarin tahu salah dan benar anak baru mengingat tahu salah dan benar berdoa kepada Allah kobarkan hati kami menjelang anak godang doa mudah-mudah direzeki menjelang anak godang agak pelang agak pelaki irama orang dan bila dibagi tular bunyi alani yola dekasanan alam tola sajuati nilai kini bagi pula oleh mantu ka ilonyo oleh tuku anak jo tambah paragi
dalam badan. Rantai berantai nene otak Sangkunyo kabatuju, otak sangkunyo kabatuju. Kukui alemmu macam babakan lele keputusannya ka Allah tu. Keputusannya ke Allah Elola elo maman duluan lele di dalam buluan rotan baduri, di dalam buluan rotan baduri. Di dalam tubuh insan berdiri, di dalam tubuh insan berdiri. Oh dari umbai ke Pariam, mana lele jalan tabantang, 3 kilo. Jalan tabantang, 3 kilo. Mulai pandai mencari Tuhan lele alun di kako Allah taraso, alun di kako Allah taraso. Inyo basurau di awasonsa, inyo basurau di awasonsa. Mano Tuhan inyo tatampan lele inyo mano tampilan tarang, tampilan tarang. Urang mulalo ilo babi doan lele urang sumani ilo basampan, urang sumani ilo basampan. Iola ilo sagalo mukal wan lele Tuhan diri nan batanyokan, Tuhan diri nan batanyokan. Oh dia paling jotalan, oh dia paling jotalan. Kalau lalau jadi parahu lele di manoyo kita gagaran, di manoyo kita gagaran. Oleh itulah bunyinya. Oleh hari lama
Siapunan banjir aku lima Allah kata lidanyon wakatu mati olah jadi tu rasulnya Allah la sambung la sasudah itu jobuan raja julai tuna sero atau lagu la sirangka aku Kami tukang cerita masih jom